Talus lapsed kõik hakkasid tööle, varakult. No ei olnud võimalik, et sa olid 10-aastane ja sa polnud karjas käinud. Ei olnud võimalik, et sa oled 15-aastane ja sa pole künnud või külvanud või lõiganud. Aga minu tees on see, et tänapäeval meie lapsed elavad nagu kuningliku pereprintsid ja printsessid. Kellukese asemel on Bolt Food. Elistad kellukest, toit tuleb, isi krediitkaardiga, tindin, pole probleemi ja nii edasi ja nii edasi. Eks siis me oleme sattunud heaollu, milles mõnesaja aasta eest elasid ainult kuningliku pereliikmed. Eks siis lastel pole enam vajadust mitte midagi teha. Andres, sa tahad öelda, et nagu päriselt ei ole vaja enam elada. Päris asju ei ole. Aga milleks? Ainus asja, mida sa vajad, ongi telo. See on see kelluke, vaata, millega sa tellid erinevaid asju. Tellid endale kloonid YouTubist, siis tellid endale toidu Boltist, siis tellid endale Boltist selle tõlla. Kõike saab ju teha. Nii et kui te laste telodest mõtlete, siis mõelge nendest nagu kuningliku pere kellukestest, mis kutsuvad kohale erinevad teenrid ja teenused. Nii, aga Andres, ma tahaksin ikkagi tulla selle vajaduse juurde tagasi. No aga vajadust ei ole. Aga kuidas see vajadus siis tekitada ja kelle ülesanne see vajadus tekitada on? No nii, siin on nii palju naisi. Ma loodan, et te olete minu naisega, kes on õpetaja natuke sarnased. Kes teist on vaadanud ära dokumentaalfilmid, kõik võimalikud dokumentaalfilmid Briti kuninglikust perekonnast? Oi, näete, vaadake, tagapool on käsi. Eks siis nemad teavad, millest me järgmisena rääkima hakkame. Eks siis mida tehakse kuninglikus perekonnas, kui lapsi kasvatatakse? Ei ole nii, et hakatakse Buckinghami palees ütlema, et kuulge, et nüüd täna mängime, et sa oled aednik. Või nüüd täna sa paned aeda ülesse telgi ja elad lihtsalt elu või läheb kööki ja teed praed endal ise muna. Oi! Seal käib asi niimoodi, et pakitakse need lapsed lennuki peale, viiakse kuskile ära Afrikasse, jäetakse kuuks ajaks sinna. Ja peavadki toime tulema. Okei, see on kõik ülisalajane ja turvamehed on kuskil kilometri peal, aga on printsiibis antakse lastele lihtsalt selline olukord kätte, kus nad välja ei saa. Mis Andres sellega tahad öelda, et me peaksime kunstlikult nii-öelda mängides hakkama inimestele neid võimalusi looma või? Mitte mängides, vaid ikka kohe päriselt, jah. Ma arvan, et kellel siin õhtujuhil oli äda selle koera jalutamisega, ma arvan, et lastele näidata paari videot sellest, kuidas koer nälga sureb YouTubist, need on kõik seal olemas, ja siis öelda, et mina enam süüa ei anna, no uskuge, lapsed hakkavad toitma. Jätad koeral, lased 3 korda nurka lasta, soovitatavad lastetoa nurka, küll nad hakkavad jalutamas ka käima. Andres, aga sa räägid siin ja ütled... No ma tean, ma peaks olema aia taga praegu, sest ma tean, et Paides minu moodi juttu peaks rääkima aia taga. Aga kas sa päriselt ka midagi sellist oled või ikkagi lõpuks targutad siin ainult? Kas sa päriselt ise oled ka selle läbi kogenud või lihtsalt räägid inimestele, et tehke nii, tehke naa, tehke minu sõnade, mitte minu tegude järgi? No mina mõtlen, kuidas mind kasvatati. Jõgeval on siuksed asjad nagu Alomaid Tiiseni muusikapäevad. Ma ei tea, kui paljud teist sellest kuulnud on. On siin muusikapäevad? Kes üldse teab, kes on Alomaid Tiiseni mõnda tema lugu? See on aus küsimus, selles mõttes nagu te nägite, mõned käed ei tõusnud. No, ühesõnaga ärkamisaeg ja googeldage sealt. Eks siis, kui teil meelde ei tulnud, siis helistage seda kellukest, mis teil taskus on ja ta teile näitab mõnda lugu. Aga Alomaid Tiiseni muusikapäevadel, kuna mina absoluutselt viisi ei pea, rütmi ei taju, siis minule anti seal muusikõpetaja, kes seda asja korraldab, Maret Toja poolt, püha ülesanne olla turvamees uksel, kultuurimaja uksel. Andres, kas suga tehti julma nalja või? Ei tehtud julma nalja, kõige kõhetum vend kästi liietada ülikonda ja siis käituda nii nagu üks keskmine 7-8. Klassi õpilane ei oska käituda, ehk siis olla viisakas ja olla tõsine. Ehk siis see oli esimene proov. Ja siis sulle loodi, Andres, vajadus, mänguline vajadus vastutada mingisuguse olukorra ees? Jaa, aga see ei ole see, kuhu ma jõuda tahan. Ma tahaks jõuda sinna, mis juhtus õhtul. Nimelt viimane päev, kõik on läbi, jõuab kätte koht, kus peaks tänama neid, kes selle asja tegid, andma lille kimbud, aga häda kooli direktori promillid on lihtsalt niivõrd kõrged, et jalad enam ei kanna. Ja siis leidus keegi, ma arvan, et see võis olla meie kooli huvijuht, kes
andis mulle järgmise võimaluse mängida päriselt. Ja see mäng nägi siis välja niimoodi, et aga Andres, sul on juba ülikond seljas. Võta need lilled, mine lavale ja täna kõiki korraldajaid. Alusta sealt rahastajatest, linnapeadest ja kellest kõigest veel. Ja nii sain mina endale oma esimese lava kogemuse. Ennem seda tõelda ei olnud sa kordagi lavale astunud. Ma ei olnud kunagi pidanud rahva ees käima, nüüd oli Jõgeva kultuurikeskuse saal rahvas täis. Linnapead, vipid, väliskülalised, kõik, kes seal olid ja mina pidin minema lavale, võtma soditud paperilehe ja ütlema, et tere, me täname nüüd korraldajad, aplaus ja nii edasi. See oli minu esimene lava kogemus ja ma olen sellest tänulik nüüd, ma ei tea, mitukend aastat hiljem ikka käin ja räägin. Ehk siis sulle loodi teadlikult võimalus, kus sa saad vastutada, tekitati see vajadus ja sa said sellest midagi uut õppida. Palju lihtsam oleks olnud. Ma kujutan ette, ma ise oleks huvijuht olnud, ma oleks ise käinud selle ära teinud. Sina huvijuht oleks siis ilmselt jäänaks õpetajat tundi ka, siis sa räägis kõik täis. Ootega, Andres, mis sa õppisid sellest? Mina, noh, too hetk õppisin seda, et saan hakkama. Kõigega saab hakkama ja vussi ei tohi keerata, pulss oli ilmselt 200 ja nii edasi, nii edasi. Aga mis ma veel? Ma ei teagi, nüüd tagantjärgi, kui ma ise lapsi kasvatan, siis ma pean endale pidevalt meelde tuletama, et ära tee ise. Ära tee ise. Anna jõnglastele teha. Nad tegelikult veavad välja ja kui ei vea, no mis siis juhtub, kui keegi laval kogemata nagu... Ütleb vale nime. Jah, Aivar Vaigu. No ta isa muide. Ehk siis tõepoolest, kui te teete midagi ja te näete, et siin on võimalus, kus lapsed on selleks täiesti võimelised, siis tuleb neile see võimalus teadlikult anda. See võib sageli võtta rohkem aega, kui nemad teevad. See võib midagi untsu keerata. Aga mis on kõige hullem asi, mis saab valesti minna? Mõelge see enda jaoks läbi ja kui see on asi, mis teil pulssi 200 nii tõsta, siis seda tasub alati teha. Ja ma olen tagantjärgi mõelnud, et mis siis oleks saanud untsu minna. Et neil oli valida, kas purjus koolidirektor või üks 8. klassi naga, kes igistab, no kumba rahvas paremini mõistab. Nii, ei see ole moraal, et hakkake nüüd rohkem jooma. Vaid see on moraal, et antke lastele võimalust. Aga Veigar, kas sa ise oled ka midagi teinud või niimoodi oma lastele? Või et mulle meeldib lihtsalt targutada? Jah. Nii, lisaks targutamisele mõnda asja ma katsetan järgi. Kuna minule ei usaldata terveid klassitäit õpilasi, siis püüan ma leida ise endale neid võimalusi. Ma tean, et sul on kaks last. Jah, mul on kaks last ja õnneks me elame sellises väikeses korteriühistus, kus meil hoovi peale lapsi kokku on mingi 13. Ja ühel õhtul... Abikaasa andis mulle ülesande, et tee lastele süüa. Noh, võtse, et ei viitsi mina küll teha. Aga kutsusin lapsed kokku, ütlesin nüüd väga oluline ülesanne teile, et tuleb teil süüa teha. Aga meil ei ole kodus mitte midagi, milles süüa teha. Aga siin mul on 20 eurot. Ja siis hakkas juhtuma. Lapsed panid ise kokku menüü, mida nad teha tahaksid, see sai... Friikartulid, piinerid, jäätis... Ei, pasta, kanapasta, salatiga... Lõuna-Eestis kutsutakse seda makaroniks. Ja siis lapsed ise otsisid välja internetist retsepti, hakkasid koguseid arvutama, ehk siis sain neile läbi viia ka märkamatult matemaatikatunni seal. Kui kogused olid välja arvutatud ja poenimikiri koos, läksid nad poodi, iseseisvalt. Kaks vanemat last võtsid ülejäänud need väiksemad kaasa, et neil motivatsiooni oleks rohkem minna, ütlesin raha, mis üle jääb. Ostke selle eest jäätist, suutsid selle suurepäraselt ära lahendada niimoodi, et mitte ei ostetud kõige kallimat jäätist, vaid niimoodi, et iga üks saaks. Eks selline meeskonnatöö ja meeskonnajuhtimise tund käis seal läbi, siis kui nad jõudsid koju tagasi, mul oli väike hirm, et tõenäoliselt ei ole nad mitte midagi ostnud. 3 kilo kanaali toodud, 2 pakette, salatimaterjaali ja nad olid jäätist ka söönud. Jess, see punkt oli tehtud. Siis ajasime pannid kuumaks ja lapsed oma vahel jagasid ära ülesanded. Ma mõne koha peal pidin natukene juhendama, et meelde tuletame, et nuga on terav. Selle peale mulle öeldi, et ei ole vaja seda rääkida, me niigi teame. Ja siis söök sai valmis, ära küpsetatud või ära valmistatud. Nad isegi katsid laua enda jaoks ja lapsed, kes muidu salatit ei söö,
sõid enda tehtud kurgi ja tomati salatit nii, mis mühises, nii et üle puudugi jäi. Ma lootsin ise saada, aga ise ma ei saanud mitte midagi. Ja mitte sellest ma ei taha rääkida. Tahtsid rääkida sellest, kuidas naine oli su peal ikka pahane? Ei, abikaasal oli väga hea meel, sest ta ei teadnud tükka aega, mida me teeme. Lihtsalt tundis, et söögi lõhnad on ja mingi aega andsime märku, et kuule midagi kõrbeb. Võtsin kõrbeb, jah. Aga mitte sellest ma ei tahtnud rääkida, vaid kõige ägedam kogu selle protsessi juures oli see tunne, mis oli minul. Et nagu ma ise oleks millegi hakkama saanud, kui ma nägin neid lapsi seal tegutsemas ja segadus tekitamas. Nii et koolidirektorid, kes te siin olite ja kuulsite, siis teil on võimalus Aigaril seda tunnet veel pakkuda oma koolis kahel päeval nädalas. Võtke Aigariga ühendust. Aga lapsed ikkagi tasusid mulle lõpuks minu sellise pingutuse eest. Koristamine jäi minu hooleks. Nii, et siis loo moraal on see, et laske lastel teha ja koristage nende järel. Jah, täpselt. Ja enne seda jällegi mul käed natukene värisesid, aga mõtlesin läbi, mis on kõige hullem asi, mis juhtuda võib. Mõni lõikab endale näppu, mõni kõrvetab ennast panniju ka natukene ära. Nende asjade juures seisin lähedal, esmaabikarp tean, kus on, et nagu sõrm kinni siduda, aga mitte midagi sellist ei juhtunud ja kõik sujus imeliselt. Anna lastele võimalus vastutada ja nad vastutavad, aga nüüd Andres on küsimus, millele sina kindlasti oskad vastuta, sest sa tahad juba mul mitu korda vahele öelda. Millal lastele missugust vastutust anda? Kus see piir tõmmata? Mina ei tea, mina olen seda usku, et 3-5 aastat enne seda, kui nad võiksid hakata vastutama, ehk siis, et mis iganes on siukene ühiskonna norm tunne, siis lahutage sellest 3-5 aastat maha ja andke juba kätte, jupi kaupa. Juppi või osade kaupa, no ma tean, mina olen ekstremist, minu 10-aastane on see aasta künnud, 13-aastane on suure kombainiga vilja võtnud ja noh, alati küsib, et millal see lastekaitse tuleb, aga mina usun, et umbes 5 aastat enne, et 18-aastaselt võib üksi kombainiga põllus olla, aga täna võiks nagu natukene harjutada. Aga Andres on selles mõttes kaval, see ei ole tema kombain, tal on lihtsalt sõbrad, kellel on rohkem raha, et osta endale kombain. Jaa, just nii. Aga minu enda kogemuste pagasis on täpselt sama lugu rääkida jällegi kooliajast. Olime 3 noormeest. Käisime 8. klassis, minul läks katki arvuti. Tollel hetkel olid 386 ja 486 ja siuksed suured, mida tuli kahe vahel kooli vedada. Arvuti läks katki, vedasin kooli, et hakata seda arvutiklassis õpetaja abiga parandama. Õpetaja nägi, et ma vist saan hakkama. Siis lasi parandada ära kooliarvuti, siis lasi ära parandada õpetajate tuarvuti, siis lasi ära parandada terve kooliarvuti klassil mingi vördi. Ja aastaga juhtus selline lugu, et aasta lõpuks mina ja 2 kamraadi saime arvutiklassi võtme. Ja domeeni admini parooli, mis tähendab seda, et me saime kõikide õpetajate kõikidele asjadele ligi, võisime vaadata, mida direktor oma töölaua peal paras jaku teed. Andres, kas seal koolis, kus sa käisid, oli inimestel ikka tõsised nagu alkoholiprobleemid või? Ei, ükski kaine inimene ei annaks sulle sellist vastutust. Mulle võibolla, no ma ei tea, võibolla ma olin toona teissugune, aga anti. Ja õpetaja andis ja õpetaja lasi ise enda eest tööd ära teha, sest et toona arvutiõpetajad olid ka need, kes pidid arvutite eest hoolitsema. Ja taaskord õpetaja laiskus oli see, mis anti siis 3 poisile kätte pusida ja antigi jupi kaupa. Algus oli see, et paranda ära üks, siis paranda ära teine, lõpuks arvutiklass, lõpuks õpetajate tuua arvutit, lõpuks võtmed me saime ka kavalalt, sest õpetaja läks mingil hetkel kuskile puhkuse reisile või midagi sellist. Midagi oli, ühesõnaga ta ära oli ja selleks, et teised õpetajad ei oleks arvuti abist ilma, siis õpetaja kavalalt kasutas olukorra ära, et kui te nüüd tahate, et teil oleks abijõudu, siis antke poistele ligipääs. Ja nii me need võtmed endale saime ja gümnaasiumis kuskil, kui tuli uus arvuti õpetaja vana läks ära. Mitte sellepärast, et teda keegi oleks lahti laasnud. Ei, ta läks siis ära. Anti siis uuele õpetajale see roll üle, uus õpetaja ei julgenud meid kasutada, tema meid ei tunnud, tahtis meid tundi kutsuda. Seal sai üsna ruttu selgeks, et meil on hinne 5 gümnaasiumi lõpuni, palun ära ka enam tulge. Eks siis me 2 aastaga omandasime 5 aasta programmi, tuleb välja. Aga sellised asjad on võimalikud ja kui nüüd tagantjärgi mõelda, siis tõepoolest
Tänase skandaali valguses meil olid ropult andmeid käes. Me saime ligi õpetajate andmetele, me saime ligi laste andmetele, aga me tegelikult panime pihta ainult ühe kontrolltöö keemias, nii et... Et olgu see siis ka ära lahendatud. Andres, mida see õpetaja tegi, et ta suutis teid niimoodi usaldada, anda teile kätte selline põhimõtteliselt tuumarelv? Ta andis meile tuumarelva, aga ta andis juppi kaupa. Ta tegi seda, mida nad majanduses kutsuvad kuldseteks käeraudadeks, et kui te hakkate toime panema majanduskuritegu, siis kõigepealt esimese illegaalse preemia te teete raamatupidajale. On ju? Sellepärast, et siis raamatupidaja ei hakka teie peale kaebama, sest ta sai midagi. Täpselt sama, mitte illegaalses vormis, aga täpselt sama tegi see arvuti õpetaja. Ta andis meile mõningad privileegid. Me saime näiteks ühe vana sülearvuti. Kujutad ette, sul on aastal 2000 umbes, on sülearvuti koolipoisina. Vau! Wow. Mis sa teed, et see on vana? Kaalub tervelt, ma ei tea, 5 kilo, aga sul on sülearvuti. Ja sa ei taha sellest ilma jääda. Miks sa peaksid siis usaldust petma? Ehk ta tegi meile kuldsed käerauad, ta andis meile mingid privileegid, millest meil oli hirm ilma jääda. Nii ja, see distsiplineeris teid tegema oma asju parimal moel. Aga Andres, kas te midagi ära ka rikkusite seal arvutiklassis? Mingi asja me valesti panime peale, siis õpetaja ütles, et tal on järgmise kolmapäeva mingis tunnis vaja, et tehke nüüd uuesti. Kõik need 24 arvutit, aga no siis me veetsime mõne tööd, aga ei midagi sisuliselt me katki ei teinud. Et selles mõttes oli nagu vist käitusime viisakalt. Eks siis taaskord, antakse võimalus koos võimalusega vastutus ja siis hakkavad asjad juhtuma. Ja see õppimise protsess, mida Andres koos oma kamraadidega läbi tegi, ma arvan, et see on hindamatu. Andres, mis neist ülejäänud kahest kamraadist saanud? Tähendab, selles mõttes minuga oleks kõige kehvemini, sellepärast, et üks valiti nüüd arvutiteaduse instituudis käesoleval aastal parimaks õppejuks, Alo Peets, on ta nimi ja teine on Tõnis Tobre, kelle kohta ma siis oskan öelda niimoodi, et me hakkasime koos tegema kodulehekülgi selle kõige kõrvalt raha eest ja tema jäigi neid tegema. Täna ta teeb neid Ameerikasse ja tal on oma sadam Eestis. Oma laev, oma sadam, oma kodu. Minul ei ole oma sadamat, mul ei ole isegi mitte oma maja. Nii et jah, andke lastele võimalusi, ühel päeval nad võivad teid külla kutsuda paadiga sõitma. Nii, aga teie kindlasti ei tulnud siia ainult meie lugusid kuulama, vaid tahaksite ka mõne näpunäite kaasa saada algavaks kooliaastaks. Ja ma olen päris kindel, et järgmised, need, kes tulevad siia esinema, räägivad sellest, mida te veel tegema peate, lisaks sellele, mida te veel teete. Meie moraal on vastupidine. Meie räägime sellest, et ärge enam ise tehke. Ja nüüd Aigar räägib, mida ei kõik tuleb ära lõpetada. Ma sellest ei oska väga rääkida, aga ma panin enda elu vaadates mõned märksõnad kirja. Et mida teil kindlasti vaja on selleks algavaks õppeaastaks, et see mõõduks mõnusas sellises rahulikus olekus, tuleks ennast kujutada justkui selliseks nagu eriväelaseks või veel parem ninjaks. Sest need saavad ju kõigega hakkama. Ehk siis meil on esimesena vaja endale teist aju. Jaan aru tuleb räägib siin pärast ajust. Aga teine aju tähendab seda, et kõik asjad, mis ei pea peas olema, pange märkmikusse kirja. Et see on mind väga palju aidanud, see on minu tuttavaid väga palju aidanud, nii et teine aju looge endale, siis te saate peast maha need asjad, mis ei pea seal olema ja saate oma pead kasutada nende jaoks, mille jaoks sa loodud on. Aigar, sa murrad lahtisest uksest sisse. Ma räägin ka endast. Kas sa tead seda anekdooti, et siis nad unustavad vaadata lõpuks nii palju asju? Aga võibolla ka. Siis teine asi, mis oluline on, on otsustavus. Et kui ikkagi direktor teeb nõmeda koosoleku ja ta ei ole seda ette valmistanud, siis ärge minge sinna. Tõuske püsti, saatke pikalt või sundige kogu kollektiivi kokkuleppele, et kui on asjad ette valmistamata, teie neist osa ei võta, sest teie peate olulisema. Räägin näite üleeilsest. Üleeile toimusid AHA-keskuse suveseminaar ja suvepäevad. Suveseminaar siis ametlik osa, kuhu kõik pidid minema koolituma. Ja suvepäevad siis osa, kus kõik pidid pidama pidu. Suveseminaarile tellisime andeka, naljaka ja meelelahutusliku koolituse, mis algas niimoodi, et 15 minuti pärast olid kõik telefonis ja poole tunni pärast juba näitasid elust lahkumise märke, sest see oli niivõrd igav ja kuiv. Lõunapausi aeg, siis kui mina saabusin, siis mul on puhkus praegu minema, siis paluti mind ukse taga
et Andres, palun mine sisse ja lõpeta see asi ära. Palun lõpeta ära. Kaua nad piinavad meid. Tegelikult ei pea mitte keegi väline lõpetama. Tegelikult on teil endal kõigil võimu tõusta püsti ja öelda, et vabandust, see siin on ebakonstruktiivne, see siin on aja raiskamine. Mõtleme nüüd asjad läbi, saame kokku siis, kui kodune töö on tehtud ja kodustööd võib-olla vahel peab tegema direktor, õppala juhataja, aineseksioon, kes iganes, et ei ole mõtet neid neljatunniseid koosolekuid, kus menetletakse ja tulemust ei tule, ei pea tegema, tõuske püsti, öelge, mis teil öelda on, kõndige minema, teil on tegelikult see võimule. Aga täna palun tõuske püsti pärast meie etendust. Nüüd sa käitud nagu tüüpiline esineja. Ja siis, mis on oluline veel? Tundke oma relvastust. Ei ole mitte midagi nauditavamat õpilasena vaadata kui seda, kui õpetaja saab enda kasutuses olevate tehniliste vidinatega hakkama. Teab, kust käib PowerPoint käima, teab, kuidas dokumente jagada, teab, kuidas veebitundi teha, teab, kuidas kasutada neid päriselu asju, mis mõnikord tunnis kasutusse tulevad, nii et tundke oma relvastust. Ja siin kohal ma võin öelda, et ma tean, et täna digipädevused on inn ja ma tean, et peaaegu mitte keegi neid ei õpeta. Õpetajad tele, nii et jõudu! Ja siin hea vihje teile, ChatGPT, tehke see endale selgeks ja te rabate kõik jalust. Nii, saab üks õpetaja lehvitas, tema on digipädev, tema ilmselt hakkab teisi koolitama. Koolitan. Koolitan, aga teda vist on üks, kaks, üks. Mind on üks. Ja. Sind on üks, oot, täpselt. Nii et täna võtke selle kübaraga daamiga ühendust, tema koolitab teile relvastuse selgeks. Siis nii nagu eriväelased ja ninjad peavad püsima varjus, ka teie valige endale teadlikult varjus püsimise ajad, kus kõik teavad, et ei ole okei teile sõnumeid saada, või te ei vaata neid sõnumeid. Ei ole okei teid segada, et siis te ammustate või oma relvastusega suskate valusesse kohta. Nii et püsige varjus, see annab võimaluse asju päriselt ära teha. Näiteks mina helistan Aigarile, ta ei võta mind vastu teatud aegadel. Ütled, et tal on naisega aeg. Nii. Ma ei ole päris kindel, et see on ta vaba tahe. Ja parafriseerides ühte kunagi ütelust, et ja abikaasale ütlen, et ma suhtlen samal ajal Andresega, meil on koosolek ja ise saan rahulikult tööd teha. Aga siis kasutage ebatavalisi võtteid. Kasutage asju, mida keegi ei arva, et te kasutage. Kasutage võtteid selliselt, et olge loomingulised. Teha midagi teistmoodi, mis on jällegi tõmbab heas mõttes tähelepanu. Siis tuleb olla paindlik. Ja paindlik selles mõttes, et kriise tuleb ühte või teistpidi peale. Ja kui te suudate olla paindlikud, siis te suudate neid kriise paremini... Ma aiga ikka ei jäta rahule, mida tähendab olge loomingulised. See on nagu, et ole vahva või ole äge või ole seksikas või ole rikas nagu. No ole siis rikas. Kuidas see rikas olemine käib? Kuidas käib loominguline olemine või see, mis sul oli see ebatavaliste võtete kasutamine? Too üks näide. Sa ise tõid seda näidet juba. See sinu arvuti õpetaja. See oli täiesti ebatavaline ka tollel ajal, et anda sellistele nagamannidele vastutus kätte. Näiteks, koolis on veel teil vaja korraldada mingisugune kontsert. Miks peaksid huvijuhid õpetajad seda tegema? Lapsed saavad sellega suurepäraselt hakkama ja matemaatika kontrolltööks esitavad nad selle kontserti selle nagu kasumi aruande. Rehkendada tuleb, asjadest aru saada tuleb. Ma mõtlen hoopis teistmoodi, et siis võiks olla niimoodi, et 12. klassi kontrolltöö on tehke 11. klassile kontrolltöö küsimused. See kõlab nagu rohkem. Töö ära tegemine sinu eest. Eks siis minu soovitus hoopis siia vastu on see, et mõelge hoopis nagu ahne ärimees. Kuidas ma saaks lapsed enda jaoks tööle panna? Võib-olla see on kivi, mille alt ei ole otsinud, sest te olete kõik head inimesed ja tahate lastele head. Aga kehastuge selleks hetkeks, kui te peate ülesandeid välja mõtlema ahneks ärimeheks. Vaadake, mis siis välja tuleb, mis siis pähe tuleb. Ehk siis otsige vastut küsimusele, mitte kuidas ma seda teen, vaid kes seda võiks minu eest teha. Nüüd järgmine asi, mis on oluline ja sellest nendest telefonidest oleme ka siin rääkinud, maininud ja millest tõenäoliselt ka täna päeva jooksul mitte korda räägitakse, on see päriselt kohal olemine. Ehk siis me tihti räägime ja ka mina oma abikaasale ütlen, et mul pole aega, sest tegelikult ei ole küsimus mitte ajas, vaid selles, et meil on tähelepanu kriis. Et praegugi teie, võib-olla 10 tükki kuulab mind, ülejäänud mõtlevad, kas piits ei välja tülitatud, kas õhtuks lastele süüa on, kes see sõnumi saatis. Et see päriselt kohal olemine
jällegi aitab asju ära teha. Ja kui te mind ei usu, proovige korraks. Anna efektseid tulemusi. Mis sa nüüd tahtsid öelda, et me scrollime või? Jah, ka mina aega ajal scrollin. Ja püüan seda teha. Kõige ulema. Mina pakuks selle tagurpidi lahenduse. Kui teil on tunne, et klass scrollib, keerake vint tagurpidi maha. Võtke üks päev. Teil on ju kõigil, ma usun, et paljudel või peaaegu kõigil on ju Facebook olemas. Tehke siis tagurpidi, kui teil ikka kopa üle viskab. Võtke see telefon, tehke päev otsa endast instastoorisid, ärge lastega üldse rääkige. Rääkige klassi eest tühja. Sellepärast mul on nii meeles, kui me Aigariga sellel kevadel tegime Rakett 69 õpetajate järelseminari Tallinki laeval. Tuli, seal oli mitu sada õpetajat ja siis tuli meil härra Alar Karis, et õpetajatele öelda aitäh. Ja mida tegi selline samane publikum nagu teie siin? Kõik tõusid Alari sissetuleku peale püsti, keerasid Alarile kollektiivselt selja ja tegid selfie. No keegi ise ei saanud aru, sest nemad ei olnud seal pool, kus oli Alar. Aga mina olin. Ja väga imelik oli. Sellepärast, et sa tuled sisse, sa oled enda arvates, lihtsalt presidendi kõrval nagu, siis kõik keeravad selja. Uskuge, kui te lastele samasuguseid trikke hakkate tegema, siis ma usun, et nad saavad selle ühe päevaga väga hästi aru, kui õpetaja on ikka täitsa ära keeranud. Ja te võite ju Facebooki stoorides rääkida, et täna matemaatika tunniselt keerakegi vint üle, rääkige, et teil oli kõik super äge ja tegelikult vahendasid on mingid nõmedad kontrolltööd. Et teil on see võimekus olemas, saate ära neile näidata, kui nõme see on, kui nad ise nii teevad. Ja mis juhtus pärast Alarit, kus õpetajad selga ei keeranud? Ei, no õpetajad keerasid see ja tegid pilti ja siis Alar ütles neile aitäh ja siis me tegime pilti ka tegelikult kõik presidendid, aga see ei olnud oluline sellepärast, et selfie on ikkagi parem. Nii, ja nii nagu meie täna siin lava peal, nii ka teie omas elus, mida te teate, seda ei ole vaja mul teile üle korrata, aga ettevalmistus on see, mis on pagana oluline. Sellepärast, et asjad juhtuvad harva. Tänu sellele, et joppas, vaid ikkagi ettevalmistus on see, mis viib tulemuseni. Ja seda ei maksa ära unustada, sest mõnikord me läheme nagu julgeks kätte ära ja mõtleme, et ma selleks korraks ei valmista mitte midagi ette. Küll õnnestub. Ja siis nagu naksti elu karistab teid või meid lihtsasti ära. Aga minu arust seal tuleb jälle appi see sama otsustavus. Eks siis, kui on tunne, et rahval ikka üldse peale ei lähe üldse peale lastele see, mida te teete, siis vahel ka see otsustavus, et nii, kõik õue, ops, lähme jalutama, vaatame pargist linde, liblikaid ja valimisreklaame, et see on vahel okei. Seda on ka meil Aigariga esinedes juhtunud, ükskord läksime rääkima, kutsuti meid mind kutsuti ühtele suvepäevadele rääkima sellest, miks teaduse populariseerimine on vajalik. Ja siis ma astusin sisse, sain aru, et ma olin sattunud inseneribüroo suvepäevadele. 40 meest, üks naine, 50-ndates elupõlised insenerid. Ja mis ma neil hakkan siis seletama, et teate, kui lahen olla insener. 5 minutit proovisin, sain aru, et üldse ei lähe ja siis rääkisin sellest hoopis, kuidas Rakett 69 omale nime sai ja miks see 69 seal lõpus on. Ja see oli palju lõpusam. Aigar, kas sa pärast räägid rahvale, miks on 69 lõpus? Võtke nööbist kinni, küll me räägime. See on jutt, mida suurel laval avalikult ei ole viisakas välja rääkida. Kui teil on küsimus, mida 69 tegelikult, googletage. 1969 oleks inimene kuule, mis te siis arvasite. Aga viimane asi, kõik, mida alati tasub meeles pidada ja mida ka oma edukaid kolleege vaadates tasub meeles pidada ja endale ka meelde tuletada, on see, et me oleme ikkagi inimesed, mitte superkangelased. Ja see, et sa teed vigu, see, et midagi läheb aia taha, see, et midagi ei õnnestu, on täiesti normaalne. Ja ma ikkagi jauran selle kallal, et kui te annate endale andeks, et äkki ei lähe õnneks, siis andke samamoodi ka lastele andeks. Ja üks asi, mida ma nüüd jauran natukene, mida ma nägin oma õpetajakarjääri jooksul ja kuna siin on hästi palju naisõpetajaid, siis ma tuletan teile ühte asja meelde. Poisid töötavad teistpidi. Esimene asi, mis töötab teistpidi, mida ma iljuti internetist nägin, on see, et kui kaks poissi üksteist solvavad nagu meie Aigariga siin, siis see tähendab seda, et me oleme head sõbrad. Naiste maailmas üksteise solvamine tähendab seda, et on midagi väga pahasti. Meeste maailmas on see okei. Ja teine asi, mis on meeste maailmas väga oluline, on see, et kui mängureeglid on kokku lepitud, siis viriseda ei tohi.
Ot seda ma nägin koolis hästi palju. Lepiti kokku mängureeglid, et kui Aigar sina seda kontrolltööd nüüd ära ei tee, siis sa saad kahe. Mängureeglid on hästi lihtsad. Aga miski pärast kukub välja nii, et Aigar ei tee seda kontrolltööd ära. Ja selle asemel, et panna kaks ja öelda, et noh, mis seal ikka? Aigar, no mis sul nüüd häda oli? No miks sa ei viitsin? Ja mitte ainult see, õppale juhataja tuleb ka veel. Mis sul häda oli? Sa ju nii helge peaga poiss, sa peaksid oskama. Eks siis, kui te mängureegleid poistega kokku lepite ja te ei suuda tagasi hoida seda, et te virisete nende kallad, leppige see kohe kokku. Et arvesta sellega, et kui sa seda tööd ära ei tee, siis ma pool aastat virisen su kalla. See on väga okei. Poisid on palju motiveeritumad.